Come over here. Let me talk to you real quick. 楽しませてくれるのだろう Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Time for some fun. Open wide. You win. Such a rush. Come over here. Let me talk to you real quick. 楽しませてくれるのだろう Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. You win. エクセレント Welcome to the King of Iron Fist Tur- Violet. Lee Chaolan. Get ready for the next battle. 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 待たせたねかかってきたまえ Round one. Fight. KO. Round two. Fight. KO. Round three. Fight. KO. Round four. Fight. Final round. Fight. 耐えられるかな食らうがいいお別れだ KO. 戦いはもっとエレガントなものだ。